အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ Alex တို့ school မှာပြန်နေကြဆိုပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့သွားမှာကတော့ဒီ practical advice for using CoffeeNet ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့အစပိုင်းမှာဒီ ResNet တွေရောဒီ inception network တွေကျွန်တော်တို့တော်တော်လေးလာပြီးတော့အခုကကျတော့ဒီ practical သူများရေးထားတဲ့ code တွေကိုကျွန်တော်တို့သွားကြည့်မှာပေါ့ဒီ open source code တွေပြီးတော့transfer learning တို့ augmentation တို့အဲ့ဒါတွေကျွန်တော်တို့လေ့လာမှာပေါ့နော်ဟုတ်အဲ့ဆိုကျွန်တော် video စလေ့လိုက်ပါတော့မယ်You've now learned about several highly effective neural networks. Sorry. You've now learned about several highly effective neural network and ConfNet architectures. What I want to do in the next few videos is share with you some practical advice on how to use them. First, starting with using open source implementations. It turns out that a lot of these neural networks are difficult or finicky to replicate because a lot of details about tuning of the hyperparameters, such as learning rate decay and other things that make some difference to the performance. And so I found that it's sometimes difficult, even for, say, AI or deep learning PhD students, even at the top universities, to replicate someone else's published work just from reading the research paper. Fortunately, a lot of deep learning researchers routinely open source their work on the internet, such as on GitHub. And as you do work yourself, I certainly encourage you to consider contributing back your code to the open source community. But if you see a research paper whose results you would like to build on top of, one thing you should consider doing, one thing I do quite often is just look online for an open source implementation, because if you can get the author's implementation, you can usually get going much faster than you were to try to re-implement it from scratch. Although certainly re-implementing from scratch could be a good exercise to do as well. If you're already familiar with how to use GitHub, this video might be less necessary or less important for you. But if you aren't used to downloading open source code from GitHub, let me quickly show you how easy it is. Let's say you've heard about Let's say you're excited about residual networks and you want to use it. So let's search for ResNets on GitHub. And so you actually see a lot of different implementations of ResNets on GitHub. I'm just going to go to the first URL here. And this is a GitHub repo that implements ResNets. A lot of the GitHub web pages, if you scroll down, will have some text describing the work of the particular implementation. This particular repo, this particular GitHub repo repository was actually by the original authors of the ResNet paper. And this code is licensed under an MIT license. You can click through to take a look at the implications of this license. The MIT license is one of the more permissive or one of the more open source licenses. So I'm going to go ahead and download the code. And to do that, click on this link. This gives you the URL that you can use to download the code. I'm going to click this button over here to copy the URL to my clipboard, and then go over here. And all you have to do is type git clone and then Control V for the URL and hit enter. And so in a couple seconds, it has downloaded, has cloned this repository to my local hard disk. So let's go into the directory. Let's take a look. I'm more used to Mac than Windows, but I guess let's see. Let's go to prototext. And I think this is where it has the files specifying the network. So let's take a look at this file, because this is a very long file that specifies the detailed configurations of the ResNets with 101 layers, right? And it looks like, you know, from what I remember seeing from this web page, this particular implementation uses the Cafe framework. But if you want an implementation of this code using some other programming framework, you might be able to find it as well. So if you're developing a computer vision application, a very common workflow would be to pick an architecture that you like, maybe one of the ones you learn about in this course, or maybe one that
you heard about from a friend or from some of the literature, and look for an open source implementation and download it from GitHub to start building from there. One of the advantages of doing so also is that sometimes these networks take a long time to train, and someone else might have used multiple GPUs in a very large data set to have pre-trained some of these networks, and that allows you to do transfer learning using these networks, which we'll discuss in the next video as well. Of course, if you're a computer vision researcher implementing these things from scratch, then your workflow would be different. And if you do that, then do contribute your work back to the open source community. But because so many vision researchers have done so much work implementing these architectures, I've found that often starting with open source implementations is a better way, or is certainly a faster way to get started on a new project. Okay, wow. ကျွန်တော်ပြီးရင်ဒီ link လေးအခု zoom နဲ့ပို့ပေးလိုက်မှာပေါ့နော်ဒီ REST နဲ့ original implementation လုပ်ထားတဲ့ဟာလေးပါဟုတ်ဒီ video ထဲမှာတော့လေဟိုဘာမှထွေထွေထူးထူးတော့ဟိုအများကြီးတော့သိမရှိဘူးပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီကိုယ့်ဘာကိုဒီ vision လုပ်တဲ့လူပါပေါ့နော်ဒီ CNN ဘက်ကိုစိတ်ဝင်စားတဲ့လူဆိုရင်ကိုယ့်ဘာကို project လုပ်မယ်ဆိုရင်အရင်ဆုံးကိုယ့် model ကိုအရင်မဆောက်နဲ့ပေါ့နော်သူများလုပ်ပြီးသားရေးပြီးသား model တွေအကြောင်းကိုကျွန်တော်တို့paper တွေဖတ်ကျွန်တော်တို့ open source code တွေလိုက်ကြည့်ပြီးကြမှာကိုလုပ်ချင်တဲ့ဟာနဲ့လုပ်ပေါ့နော်အဲ့မှာလည်းဟိုအဆင်ပြေပါကိုယ့်ဘာကိုစလုပ်မယ်ဆိုရင်accuracy မကောင်းတာတော့ဘာလို့ဖြစ်တတ်တယ်ပေါ့နော်ကြောင်းဒါကတော့ဒီ ResNet ရဲ့ဒီသူ့ရဲ့ဒီ source code ပေါ့ဒီမှာမှသူကဒီ cafe ဆိုတဲ့ဒီ framework ကိုသုံးထားရပါတော့တခြား framework တွေလည်းကျွန်တော်တို့အများကြီးရှိသေးတယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့ဒီနောက်ပိုင်းကတော့ဒီ TensorFlow PyTorch ကိုသုံးကြရပေါ့နော်ဒီ cafe သုံးတာနည်းနည်းတော့ရှားပါပြီဒါပေမဲ့သုံးကြသေးတယ်ဒီ TensorFlow ဆိုတဲ့ဒီ framework ကိုလည်းကျွန်တော်တို့ဒီ Alex Notes မှာဒီ course တခုသွားဖို့ရှိရပေါ့နော်ဒီ code ဒီ AI code တွေရေးဖို့အတွက်ပေါ့ဒီ framework လေးကြောင်းဟုတ်ကျွန်တော်ကတော့ဒီ video တော့ဟုတ်ဒီလောက်ထိဟုတ်သဘောပေါက်လိုက်ပါတယ်ဟုတ် Hello Alex ပြောမယ်နော်အဲ့ဒါနော်မောင်လေးအမှန်တော့ဒီကဒီမှာပြောရတာဒီ K နဲ့ K hat ရဲ့အရေးပါပုံပေါ့နော် Alex ပြောရမယ်ဆိုရင်ကြလို့ Alex တို့ဒီ machine learning ကိုလုပ်နေလူမမဟုတ်ပေါ့နော်ဘယ်ဟာပြောကိုကဒီ programming နဲ့ပတ်သက်တာတစ်ခုမဟုတ်တစ်ခုလုပ်မယ်ဆိုရင်ပေါ့နော်ဒီပြသူများရေးရတဲ့ code တွေကိုဘယ်မှာဘယ်လိုသွားပြီးတော့သွားစမ်းကြည့်လို့ရမလဲဆိုရင် K နဲ့ K hat ကအရင်အရေးကြီးတယ်ပေါ့နော် Alex K နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လည်းတစ်ခေါက်တော့တင်ထားပေးပြီးသွားပြီဒီ course မှာပေါ့နော် course မှာဆိုတော့ဒီ Alex school ထဲမှာရှိတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒီ K hat နဲ့ပတ်သက်တာတွေကိုလည်းအခု season ဆွဲနေပေါ့နော်အဲ့ဒါဒီ K hat နှစ်ခုလုံးဒေတာလေးရင်းနေတော့လုပ်စေချင်ပါတယ်တကယ်လို့ K hat ကိုကမသိဘူးဆိုတော့အခုချိန်မှာပေါ့နော်K hat ကိုသွားပြီးတော့အကောင့်လေးဖွင့်ရုံလောက်တင်ပေါ့အကောင့်လေးဖွင့်တာအရင်လွယ်ပါတယ်ဘာမှတော့မရှိဘူးပေါ့နော်ပြီးတော့အဲ့လိုမျိုးခုန clone code ကိုသွားပြီးတော့ download သွားဆွဲလိုက်တာအဲ့လောက်ထိပေါ့နော်သူများ code ကိုဖတ်လို့ရတဲ့အဆင့်လောက်လုပ်လိုက်ရင်တော်ပြီပေါ့နော်အခုတော့အဲ့ဒါတော့လေးပြီးတော့ဒီ K hat လေးကိုနည်းနည်း explore လုပ်ပေးကြပါလို့အရင်အရေးကြီးတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးတစ်ချက် sorry ပါလို့အဲ့လိုကြုံရလူတွေလည်းဆိုစကားကြီးပြောနေ okay ပါအဲ့ဒီချက်ပေါ့နော်တစ်ချက်လေးအဲ့ဒါပါပဲလက်တက်ထည့်ပြောချင်တာအရေးပါတယ်ပေါ့နော်သူများကုတ်တယ်အဲ့လိုဒီချိန်မှာကြာဘယ်သူမှအဆအဆုံးလိုက်ရေးတာမရှိတော့ဘူးကွာလို့ဆိုတော့သူများရေးပြီးသားကုတ်တွေကိုကိုပြန်ပြီးတော့ယူသုံးတာတွေပုံများတယ်ပေါ့နော်အဲ့စကိုတိုင်းလည်းလိုပဲတစ်ခုလုပ်မယ်ဆိုရင်တော့ငါလုပ်ချင်တဲ့ဟာနဲ့သူများလုပ်ပြီးသွားပြီးသားနည်းနည်းလိုက်ပြီးတော့ research လုပ်တယ်ပေါ့နော်လုပ်ပြီးတော့ကုတ်တွေစင်နေမှရှင်ပန်းခံမရေးတော့ဘူးပေါ့နော်ယူသုံးလိုက်တာတွေများတယ်ပေါ့နော် function တွေပါအဲ့ဒါကြောင့်ဖြစ်နိုင်လို့ရှိရင်ဒီ K တို့ K hat တွေကိုနည်းနည်းပေါ့နော် explore လုပ်တာပေးကြပါလို့နော်ဟုတ်ကဲ့ပါမောင်လေးစတော့နော်တခြားနောက်တစ်ခုပေါ့ဟုတ်ကဲ့အမှန်ပါတော့သူများလုပ်ပြီးသား model တွေကိုယူသုံးတာတော့ဒါ transfer learning လို့ခေါ်တယ်ပေါ့အသေးစိတ်ကိုတော့ကျွန်တော်တို့အတူကြည့်ကြလိုက်အောင် If you're building a computer vision application, rather than training the weights from scratch from random initialization, you often make much faster progress if you download weights that someone else has already trained on a network architecture and use that as pre-training and transfer that to a new task that you might be interested in. The computer vision research community has been pretty good at posting lots of data sets on the internet. So if you hear of things like ImageNet or MS Coco or Pascal types of data sets, these are the names of different data sets that people have posted online and that a lot of computer vision researchers have trained their algorithms on.
Sometimes this training takes several weeks and might take many, many GPUs. And the fact that someone else has done this and gone through the painful hyperparameter search process means that you can often download open source weights that took someone else many weeks or months to figure out and use that as a very good initialization for your own neural network, and use transfer learning to sort of transfer knowledge from some of these very large public data sets to your own problem. Let's take a deeper look at how to do this. Let's start with an example. Let's say you're building a cat detector to recognize your own pet cat. So according to the internet, Tigger is a common cat name, and Misty is another common cat name. And let's say your cats are called Tigger and Misty, and there's also, neither. So you have a classification problem with three classes. Is this picture Tigger, or is it Misty, or is it neither? And we'll ignore the case of both of your cats appearing in a picture. Now, you probably don't have a lot of pictures of Tigger or Misty, so your training sets will be small. So what can you do? I recommend you go online and download some open source implementation of a neural network. And download not just the code, but also the weights. And there are a lot of networks you can download that have been trained on, for example, the ImageNet dataset, which has 1,000 different classes. So the network might have a softmax unit that outputs one of 1,000 possible classes. What you can do is then get rid of the softmax layer and create your own softmax unit that outputs Tigger or Misty or neither. And in terms of the network, I'd encourage you to think of all of these layers as frozen. So you freeze the parameters in all of these layers of the network, and you would then just train the parameters associated with your softmax layer, which is a softmax layer with three possible outputs, Tigger, Misty, or neither. And by using someone else's pre-trained weights, you might be able to get pretty good performance on this, even with a small data set. Fortunately, a lot of deep learning frameworks support this mode of operation. And in fact, depending on the framework, it might have things like trainable parameter equals 0. You might set that for some of these earlier layers in order to just say, don't train those weights. Or sometimes you have a parameter like freeze equals 1. And these are different ways and different deep learning programming frameworks that let you specify whether or not to train the weights associated with a particular layer. And so in this case, you would train only the softmax layers weights, but freeze all of the earlier layers weights. One other neat trick that may help for some implementations is that because all of these early layers are frozen, there is some fixed function that doesn't change because you're not changing it, you're not training it, that takes this input image X and maps it to some set of activations in that layer. So one other trick that could speed up training is you just pre-compute that layer, the features, really activations from that layer, and just save them to disk. And what you're doing is you're using this fixed function in this first part of the neural network to take as input any image X and compute some feature vector for it. And then you're training a shallow softmax model from this feature vector to make a prediction. And so one step that could help your computation is you just pre-compute that layer's activation for all the examples in your training set and save them to disk, and then just train a softmax classifier on top of that. Right? So the advantage of the save to disk or the pre-compute method, the save to disk method, is that you don't need to recompute those activations every time you take an epoch or take a pass through your training set. So this is what you do if you have a pretty small training set for your task. What if you have a larger training set?
So one rule of thumb is if you have a larger label data set, so maybe you just have a ton of pictures of Tigger, Misty, as well as I guess pictures of neither of them. One thing you could do is then freeze fewer layers. So maybe you freeze just these layers and then train these later layers. Although if the output layer has different classes, then you need to have your own output unit anyway. Tigger, Misty, or neither. And there are a couple ways to do this. You could take the last few layers, and there are a couple ways to do this. You could take the last few layers weights and just use that as initialization and do gradient descent from there. Or you could also blow away these last few layers and just use your own new hidden units and then your own final softmax output. So either of these methods could be worth trying. But maybe one pattern is if you have more data, the number of layers you freeze could be smaller, and then the number of layers you train on top could be greater. And the idea is that if you're a bigger data set, then maybe you have enough data, not just to train a single softmax unit, but to train some, modest-sized neural network that comprises the last few layers of this final network that you end up using. And then finally, if you have a lot of data, one thing you might do is take this open source network and weights and use the whole thing just as initialization and train the whole network. Although again, if this was a 1,000 node softmax and you have just 3 outputs, you need your own softmax output to output the labels you care about. But the more label data you have for your task, so the more pictures you have of Tigger, Misty, and neither, the more layers you could train. And in the extreme case, you could use the weights you download just as initialization. So they would replace random initialization. And then you could do gradient descent training, updating all the weights and all the layers of the network. So that's transfer learning for the training of ConfNets. In practice, because the open data sets on the internet are so big and the weights you can download that someone else has spent weeks training, has learned from so much data, you find that for a lot of computer vision applications, you just do much better if you download someone else's open source weights and use that as initialization for your problem. So in all the different disciplines, in all the different applications of deep learning, I think that computer vision is one where transfer learning is something that you should almost always do unless you actually have a very, very large, unless you have an exceptionally large data set to train everything else from scratch yourself. But transfer learning is just very worth seriously considering unless you have an exceptionally large data set and a very large computational budget to train everything from scratch by yourself. Turaမရှိဘူးเนาะပါပြီအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ခုနဟာနဲ့ပြန်ဆက်ကြည့်မယ်ဆိုရင်ပေါ့နော်ခုနအပေါ်ကဟာကတော့သူကဒီ open source ဒီ code ဒီ architecture ကိုပြောရတယ်ပေါ့ဒီတစ်ခုကကြတော့အဲ့ architecture ကိုကျွန်တော်တို့ယူသုံးမဲ့ဆိုရင်ဘယ်လိုယူသုံးရမလဲပေါ့နော်တစ်ခုလုံးအောင်ပဲယူသုံးရမှာလားဒါမှမဟုတ်သူ့ရဲ့ channel အပိုင်းကိုပဲဖြတ်ပြီးယူသုံးရမှာလားအဲ့လိုမျိုးသူကဆရာပြောပြသွားတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင်သူများကဒီ training model တစ်ခုရှိရပေါ့နော်အမှန်မှာကိုယ့်ရဲ့ကြောင်လေးကိုက classify label 3ခုပေးနေတာပေါ့နော်ဒီ Tigger နဲ့ Misty နဲ့ဒီမဟုတ်ဘူးဆိုရင် neither ဆိုတဲ့ output ပေးနေတာပေါ့အဲ့တော့သူ original မှာပါတဲ့ဟာတော့သူကတော့ဒီ layers တွေအများကြီးပါတယ်ပေါ့နော်နောက်ဆုံးမှာတော့ဒီထုံးစံတိုင်းဒီ softmax နဲ့လုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ white hash ဆိုတဲ့ဒီ output တစ်ခုထွက်တယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့ကိုလိုချင်တဲ့ဖြေရပေါ့နော်ကိုလိုချင်တာကဒီ classification 3ခုဆိုတော့သူ့အတိုင်းကိုယူသုံးလို့မရဘူးသူကတော့တခြားအတွက်သုံးရင်သုံးတာပဲမြဲကိုကoutput 3ခုလုပ်ချင်တဲ့အတွက်ဒီ softmax ကနေစင်ကျွန်တော်တို့ကိုလိုချင်တဲ့ဒီအဆုံးဒီ activation အစင်မှာကျွန်တော်ပြောင်းအောင်မယ်ပေါ့နော်ပြီးကြရင်လည်းသူကဒီ body ချားထဲမှာရှိတဲ့ဒီ layers တွေအကုန်လုံးသူကဒီ freeze လုပ်ရမယ်ပေါ့freeze လုပ်ရဲဆိုတာဒီ layers တွေကိုကျွန်တော်တို့မသုံးသေးဘူးလို့
ပြောတာပေါ့နော်အဲ့မှာကိုယ့်ရဲ့ကုတ်ကပေါ့နော်ကိုသုံးတဲ့ framework ပေါ့မူတည်ပြီးတော့တချို့ framework မှာဆိုရင် trainable parameter 0ထားလိုက်ရင်သူက freeze လုပ်တယ်ပေါ့တချို့ဟာဆိုရင်တချို့ framework ဆိုရင် freeze ကို1ပြီးရင်သူကfreeze လုပ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးပေါ့ပြီးရင်သူကကိုယ့်ရဲ့ဒီ training data ပေါ့နော်ကိုကြောင်လေးမှာကိုဒီကြောင်ပုံလေးကို training data set ကအရန်နေတဲ့ဆိုရင်ပေါ့နော်အရန်နေတဲ့ဆိုရင်လည်းသူကဒီနောက်ဆုံးတစ်ဆင့်ကိုပဲကျွန်တော်တို့ဒီ initialization အနေနဲ့ပဲယူပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ train တယ်ပေါ့နော်အကယ်ကို data set ကတော်အသင့်ရှိရင်เนาะဒီနောက်ဆုံးဟာကိုပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီ initialization အနေနဲ့ယူလို့ရတယ်မယူဘူးဆိုရင်လည်းကိုဒီ activation layers တွေနဲ့လုပ်ပြီးတော့ train လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့freeze တော့လုပ်ရမယ်ပေါ့အဲ့မှာဒါကလည်းဒီ softmax ကလည်းဒီကျွန်တော်တို့ကိုလုပ်ချင်တဲ့ဒီ activation function ကိုသုံးပြီးတော့လုပ်ရမယ်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုကြမှာပေါ့ကိုယ့်ရဲ့ data ကလုံလောက်ရှိရဆိုရင်တော့ဒီ layers တွေအတိုင်းကျွန်တော်တို့ဆက်သွားလို့ရတယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့တိုးတော်ညာလည်းဒီ softmax ကတော့သူ့အတိုင်းယူသုံးလို့မရဘူးဘာလို့လဲဆိုတော့ကိုလိုချင်တဲ့ output နဲ့output နဲ့မတူဘူးပေါ့နော်အဲကြောင့်ဒီနောက်ဆုံး layer တော့ပြောင်းရတယ်ပေါ့အဲ့တော့ဒီမှာပြောသားတာကတော့ဒါဆိုဒီ model ဆိုကျွန်တော်တို့ ResNet ကိုယူသုံးခြင်းနဲ့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါမှမဟုတ်တခြား AlexNet တို့ဘာလို့ကျွန်တော်တို့အများကြီးရှိရပေါ့နော်အဲ့ model တွေလည်းအတူတူပဲပေါ့တခြား model တွေလည်းယူသုံးမယ်ဆိုရင်တော့အမြင်နဲ့ကို data ပေါ်မူတည်ပြီးတော့ဒီ freeze လုပ်တာတွေနောက်ဆုံးဒီ softmax ဒီ algorithm ပြောင်းတာတွေပါကျွန်တော်တို့လုပ်ရတယ်ပေါ့ဒါကတော့ကျွန်တော်သိသလောက်ပါပဲကိုဇော်ရင်းနဲ့ထည့်ပြောပါအောင်ကိုတက်ရောက်လာပြီဆိုကိုတက်အတန်လေးခုနရောက်လာပြီဆိုရောက်လာလားလက်မတွေ့လိုက်ဘူးရောက်နေပြီကိုတက်ဟယ်လိုဟုတ်အဲ့လက်မြူနေရလားဟုတ်ပါဘူးကိုဇော်ရင်းနဲ့ရှင်းပြပါအောင်ခုနကိုမောင်လေးဥစားလည်းပြောရတယ်တို့ပြောပါတင်ချဖုန်းတိုင်းနည်းများတော့လေသူကတချို့ဟာလေးတွေက free ဖြစ်သွားတာတော့ပါတော်တော်များလက်စတိတ်ချလေးအာယုံမဆိုင်တော့တိတ်ချလေးမရှင်းပြနိုင်ဘူးဆက်လာကူပါအောင်လို့နော်ကိုနော်သူကဒီလိုမျိုးဗျကျွန်တော်တို့ဒီပထမအပိုင်းမှာတော့သူကဒီ open source ကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီဆောက်ပြီးသားရှိတဲ့เนาะကျွန်တော်တို့ရေးပြီးသားရှိတဲ့ကျွန်တော် model တွေကိုကျွန်တော်ကယူလိုက်တယ်ပထမတစ်ပိုင်းတော့အဲ့တော့ user ကပြဿနာမဖြစ်ဘူးနောက်တစ်ခုကဘာလဲဆိုတော့ user လည်းအဲ့လိုယူလို့ရတယ်ပေါ့နော်ယူပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်က train တော့မယ်ဒါဒုတိယမှာ train တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ကဒီ transfer learning သဘောတရားကိုကျွန်တော်တို့တွေကပထမဆုံးစပြီးစဉ်းစားသင့်တယ်ဘာဖြစ်လဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့တွေကဒီ model တွေကိုကျွန်တော်တို့တွေကဒီ model code ကူလုံး download ချတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီ model မှာကျွန်တော်တို့တွေကဒီ weight တွေကိုတစ်ခါ download ချပါ weight တွေဆိုတာကသူတို့ကတချို့ကဒီ pre train ပေါ့ဆိုလိုချင်တာက train ထားပြီးသားdeep ANN တွေရှိတယ်သူကြောင့်ကျွန်တော် LS နဲ့ဖြစ်ဖြစ်ဒီ net ဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်သူတို့ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ image အမျိုးအစားပေါင်း1000ပေါ့နော် class 1000မှာသူကတကယ်ဥပမာ data ပမာဏအများကြီးပဲအဲ့ဒါမှသူကဒီ GPU နဲ့လာနဲ့ချီပြီးတော့ train ထားတာပေါ့နော်အဲ့လို train တဲ့အတွက်ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့တွေကသူ့မှာကအဲ့လို train ပြီးသားဖြစ်တဲ့အတွက်သူကအဲ့ဒီ network တွေမှာတစ်ခါတည်း parameter တွေရှိပြီးသားအဲ့ parameter တွေကကျွန်တော်တို့ဒီဘယ်လိုခေါ်မလဲ random သတ်မှတ်တာတို့ကျွန်တော်တို့စပြီးသတ်မှတ်လို့မဟုတ်ဘူးသူက train ပြီးသားတတိပြောလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့တွေကအမျိုးမျိုးသော filter တွေရထားပြီးသားဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ကျွန်တော်ကဒီ network တွေ download ချမယ်ဆိုလို့ရှိရင်နဲ့သူ့ရဲ့ဒီ architecture code တွေမကဘဲနဲ့သူ့မှာတစ်ခါလဲကျွန်တော်တို့ဒီတချို့ pre-train network တွေ free ပေးထားတယ်ဆိုလို့ရှိရင် free လည်းပေးပါတယ်လက်ရှိမှာပေးထားဆိုရင်တစ်ခါလဲသူတို့ရဲ့ weight တွေပါတစ်ခါလဲ down ဆိုလိုချင်တာကအဲ့ weight တွေ down ခြင်းအပြင်သူတို့ငကိုတွေကဒီ train ထားပြီးသားကျွန်တော်တို့ဒီ feature တွေအကုန်ရလာတယ်ပေါ့နော်ဒါတစ်ပိုင်းဟုတ်ပြီကျွန်တော်တို့ကဒီ transfer learning သုံးတယ်ဆိုတာကကျွန်တော်က neural network တစ်ခုကျွန်တော် down လိုက်ပြီးသူကသူ့ရဲ့သူ pre train ထားတာဥပမာသူကဒီမှာဆိုပုံ1000ပေါ့လေကျွန်တော်အပေါ်ဆုံးတော့ကိုကြည့်တာပုံတော့ကကျွန်တော်ဒီပုံ1000ကိုသူကနေပြီးတော့ဒီ classification ခွဲထားတယ်ကျွန်တော်ဒီ output ကိုကြည့်ရင်ကျွန်တော်တွေ့လိမ့်မယ် output မှာ software မှာ1000ဆိုတာရှိတယ်အဲ့1000ဆို default အနေနဲ့သူကကျွန်တော်တို့ down လိုက်လို့ရှိရင် weight တွေက automatic ဘယ်လိုခေါ်မလဲ pre train အနေနဲ့သူကကြိုပြီးတော့သူက သူ train ပေးထားတာပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တို့တွေက3မျိုးပဲဥပမာကျွန်တော်တို့ဒီ train နေတဲ့ပုံစံကကျွန်တော်ကမတူရေးထားတယ် ticker တို့ mystery လို့ဒီတစ်ခုမှမဟုတ်ဘူးပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီ class 3ခုအကြောင်းအရာ3ခုကိုကျွန်တော် train နေတယ်ဆိုလို့ကျွန်တော်ပြန်ပြင်ရတယ်ပြန်ပြင်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်ကပြင်တဲ့နေရာအမျိုးမျိုးရှိတယ်အကယ်၍ကျွန်တော်ကdata နည်းနည်းလေးပဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်ကဒီအစွန်ဆုံးဖြစ်တဲ့ soft math layer လောက်ကိုပဲကျွန်တော်ကပြင်တာဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီ soft math layer မှာအကယ်၍ပထမတစ်ခါတော့ကျွန်တော်ပုံ1000ကို train ထားတာဒီကောင် pre train ထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်သူ့ရဲ့ network model မှာတည်ကြတယ် software မှာသူကဒီ1000ပမာဏကိုသူက output အနေနဲ့ယူထားမှာပေါ့နော်ကျွန်တော်က3ခုဖြစ်တဲ့အတွက်သူကကျွန်တော်ရဲ့အဲ့ output 1000ကိုကျွန်တော်ဒီ3ခုအနေနဲ့ပြန်ပြင်ဖို့လိုတယ်ဟုတ်ပြီနော်ဒါကlayer ကိုပြန်ပြင်တဲ့သဘောအဲ့တော့ဒီပြန်ပြင်ပြီးတော့
been I know we're not being trained. Train a car to a scenario. Now what the Kuluma parameter, train mala. Now we depend on the summer go train mala. That's in our room. I go data one and nearly with Tongula with PM. I want to let they did a thing you there to shame train a vida or down or train a vida down down being I believe that do at Hare who in Rea, the GBU divine through the pre-train more to Konga Yataiwan, or Fitagon Yatare. I don't know, being Palo, actually, Liamashi, Paramia, Kono, what about free deal. Free so that the Mopita do a long ago, or not how train a comma, I paramita, the one of PMU, not the software Liamashi at the body with the PM. I don't do a shout of free deal. All of you. Bueno, the trainer kama, she know what the area paramia, but you know, Halu Yala, Louisa, I thought I had to get out Halu Yare, a free what we were out of movie. That was, Tana flew the Kia background solution, the Lea dot trainer, paramida equal to a fossil Pila Lucien, or trainer a chamber. Trainer to a long paramida, the trainers of paramida with chain out, though, force Peter of a biom. The frame whatever would be a new opinion, it was solution, train paramida, zero solution, to a lower of Piano Bono. The free you, one of Pila and Piano Bono. To Logina, frame of Mudibido, commanding a Donna Mushide. I mean, they were a free Lula Lucien, Gloria Paramida, lower, trainer Chima, of Biam, of Vino, at a punch. Do the other the class climate the Chama, the image got a dynamic machine. Tongana thing in a mono, and we see a solution, it's no real, Paludela solution. The dim you know where Leah a chobu that day, free carding. No Leah chu, so problem Leah, Kumulushan don't live loud, a lot of free time. I'm a she, the fitter, I'm a chain, Paramia, and I'm a chain, trainer chamber. Now by the chu that day, chain. What the items on that. Not sure about chain solution, but you know, 20 share or lower, chain, what chain. Low yard, one. When I know that I'm only see there, a Miaile see solution, you know what cool you know, Paramia changing lotion, yeah, tap in the machine, changing lotion that or same year, she visa, the Paramida, a chick, and be a trainer. So, you level, the Paramida, run at the baby or sub, trainer home, she visa, the Shivida Fetario, chick, and that I said, trainer, these are the Georgina, you know, to downloading about the modern Macau, the pre-trained modern solution, wait you what how wait you what hard way to Raga, the 20 Yala rested. I paramita, don't use RPM popular solution, train a chema, who be on Yansa Mushi. Ultimately let on them, to the body of Arab, the Solani or what the good of fire. Okay, I'll go to Charlie provide the Jesuba. Quota or pay beyond the Okay, as a general, not a cool as a dollar, no? Most computer vision tasks could use more data. And so data augmentation is one of the techniques that is often used to improve the performance of computer vision systems. I think that computer vision is a pretty complicated task. You have to input this image, all these pixels, and then figure out what is in this picture. And it seems like you need to learn a decently complicated function to do that. And in practice, the almost all computer vision tasks having more data will help. This is unlike some other domains where sometimes you can get enough data that you don't feel as much pressure to get even more data. But I think today the state of computer vision is that for the majority of computer vision problems, we feel like we just can't get enough data. And this is not true for all applications of machine learning, but it does feel like it's true for computer vision. So what that means is that when you're training a computer vision model, often data augmentation will help. And this is true whether you're using transfer learning and using someone else's pre-trained ways to start, or whether you're trying to train something yourself from scratch. Let's take a look at the common data augmentation methods in computer vision. Perhaps the simplest data augmentation method is mirroring on the vertical axis,
where if you have this example in your training set, you flip it horizontally to get that image on the right. And for most computer vision tasks, if the left picture is a cat, then mirroring it is still a cat. And if the mirroring operation preserves whatever you're trying to recognize in the picture, this would be a good data augmentation technique to use. Another commonly used technique is random cropping. So given this data set, let's pick a few random crops. So you might pick that and take that crop. You might take that crop, take this, take that crop. And so this gives you different examples to feed into your training set with sort of different random crops of your data set. So random cropping isn't a perfect data augmentation method. What if you randomly end up taking that crop, right, which won't look much like a cat? But in practice, it works well so long as your random crops are reasonably large subsets of the optional image. So mirroring and random cropping are frequently used. And in theory, you could also use things like rotation, shearing of the image. So that's if you do this to the image, distort it that way, introduce various forms of local warping, and so on. And there's really no harm with trying all of these things as well, although in practice, they seem to be used a bit less, perhaps because of the complexity. A second type of data augmentation that is commonly used is color shifting. So given a picture like this, let's say you add to the R, G, and B channels different distortions. In this example, we are adding to the red and blue channels and subtracting from the green channel. So red and blue make purple, so this makes the whole image a bit more purpley, and that creates a distorted image for your training set. For illustration purposes, I'm making somewhat dramatic changes to the colors. In practice, you draw R, G, and B from some distribution that could be quite small as well. But what you do is take different values of R, G, and B and use them to distort the color channels. So in the second example, we are making it less red and more green and more blue, so that turns the whole image a bit more yellowish. And here we are making it much more blue, and just a tiny little bit more red. But in practice, the values R, G, and B are drawn from some probability distribution. And the motivation for this is that if maybe the sunlight was a bit yellower, or maybe the indoor illumination was a bit more yellow, that could easily change the color of an image, but the identity of the cat, or the identity of the content, the label Y, should still stay the same. And so introducing these color distortions, or by doing color shifting, this makes your learning algorithm more robust to changes in the colors of your images. Just a comment for the advanced learners in this course, and it's okay if you don't understand what I'm about to say, I'm using in red. There are different ways to sample R, G, and B. One of the ways to implement color distortion uses an algorithm called PCA. This is called Principal Components Analysis, which I talked about in the machine learning book, in the mlclass.org machine learning course on Coursera. But the details of this are actually given in the AlexNet paper. And it's sometimes called PCA color augmentation. But the rough idea behind PCA color augmentation is, for example, if your image is mainly purple, if it mainly has red and blue tints and very little green, then PCA color augmentation will add and subtract a lot to red and blue, but relatively little to green. So it kind of keeps the overall color or the tint the same. If you didn't understand any of this, don't worry about it. But if you can search online for, but you can, if you want, read about the details of it in the AlexNet paper. And you can also find some open source implementations of PCA color augmentation.
and just use that. So you might have your data stored, your training data stored on a hard disk, and they use this symbol, this round bucket symbol, to represent your hard disk. And if you have a small training set, you could do almost anything and it'll be okay. But if you have a very large training set, then this is how people will often implement it, which is you might have a CPU thread that is constantly loading images of your hard disk. So you have this, stream of images coming in from your hard disk. And what you can do is use maybe a CPU thread to implement the distortions, be it the random cropping or the color shifting or the mirroring. But for each image, you might then end up with some distorted version of it. So let's see this image, I'm gonna mirror it and maybe also implement color distortion and so on. And maybe this image ends up being color shifted. So you end up with, some different colored cat. And so your CPU thread is constantly loading data as well as implementing whatever distortions are needed to form a batch or really mini batches of data. And this data is then constantly passed to some other thread or some other process for implementing training. And this could be done on the CPU or really increasingly on the GPU if you have a large neural network to train. And so a pretty common way of implementing data augmentation is to really have one thread or multiple threads that is responsible for loading the data and implementing distortions and passing that to some other thread or some other process that then does the training. And often this and this can run in parallel. So that's it for data augmentation. And similar to other parts of training a deep neural network, the data augmentation process also has a few hyperparameters, such as how much color shifting do you implement and exactly what parameters you use for random cropping. So similar to elsewhere in computer vision, a good place to get started might be to use someone else's open source implementation for how they use data augmentation. But of course, if you want to capture more invariances that you think someone else's open source implementation isn't, it might be reasonable to also tune these hyperparameters yourself. So with that, I hope that you'll be able to use data augmentation to get your computer vision applications to work better. Okay, well. Screenshot လေးရိုက်လိုက် မိကုန်းလေးကြိုမိထားတယ် Hello လို့ဟုတ် ဟိုအညီလေးဟိုတော့ကိုမိကုန်းလေးနည်းနည်းမိထားတယ်ဗျလူသစ်တွေပါဗျဟိုအဟောင်းတွေကတော့သိပြီးသားဆိုတော့လေဟိုမမိုးပြောကြည့်ပါနော် data augmentation ဟိုဘာအတွက်လောက်တာလဲဆိုတော့ဘာအတွက်လောက်တာလဲမသိ ဟ
hello မမိုးမရှိဘူးသူ speaker အဆင်ပြေဦးနဲ့တွေ့ ဒီဖြစ်လာတယ်အဲဆိုရင်လူတစ်ထဲကကိုလင်းပြောကြည့်ပြီပေါ့ data augmentation ဘာဖြစ်လို့လောက်ရတာလဲဆိုတာdata augmentation ကျွန်တော်သိတယ်လို့ပြောပြမယ်နော် ဟုတ်ကဲ့ရပါတယ် သူကဘယ်လိုခေါ်မလဲ data ကျွန်တော်စီမှာဘယ်လိုခေါ်မလဲ data set တွေကနေတာပဲဖြစ်ဖြစ်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်လည်းsimilar similar ဘယ်လိုခေါ်မလဲအဲ့ဒီimages လို့မျိုးပုံစံပေါ့လေဒါတွေကိုပြန်ပြီးတော့ train တဲ့အချိန်ကျရင် data နည်းလို့ရှိရင်သဘောမျိုးပေါ့လေအဲ့ဒါတွေဆိုလို့ရှိရင်augmentation လုပ်ပေးပြီးတော့ data set ကိုပိုပြီးများအောင်လို့ပိုပြီးတော့training မှာပိုပြီးတော့ကောင်းအောင်လို့ပေါ့လေအဲ့လိုမျိုးတော့ထင်တာပဲတပိုင်းတစ်စားတော့မှန်တယ်ပါတော့သူကအဓိကချက်ကတော့ကျွန်တော်တို့ regularization တဘောတစ်မျိုးပါပဲကျွန်တော်တို့အရင်ဆုံး trainer ပုံမှာသွားပြီးတော့ overfit ဖြစ်နေတယ် memorize လုပ်နေမှာဆိုတော့ကျွန်တော်ထပ်ပုံထည့်တာမှာ orientation နည်းနည်းလေးချိန်နိုင်တယ် orientation မှာကျွန်တော်ကြည့်ရတော့frame နေထားပါလေကိုရီးယားကြောင်မို့ဆိုလို့ရှိရင်ကြောင်မို့အတဲမထည့်တယ်နည်းနည်းလေးစောင်းသွားတာနိုင်လည်းဖြစ်နိုင်တယ်နောက်ပြီးတော့လုံးဝ mirror ခောက်တဲ့ပုံစံမျိုးနဲ့လည်းဖြစ်ပါနိုင်တယ်ဒါဆိုလို့ရှိရင်လူဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်ချက်ချင်းတည်ရတာကြောင်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ AI မှာအဓိကစံပြ model ကဘယ်လိုလဲဆိုတော့လူကိုယ်တိုင်ပဲပေါ့အဲ့တော့လူကကြောင်တော့ဘာမှမဖြစ်ပဲနဲ့ဒီ set တွေကကျတော့ဒီ computer ကျတော့အတဲမှာဒီလို train ထားမှာအဲ့လိုဆိုလို့ရှိရင်တော့ overfit ဖြစ်နေပါရောoverfit ဖြစ်နေတော့ဒီအရင်တော့ trainer ပုံစံမှာ okay ဖြစ်ပြီပဲကျွန်တော်တို့ unseen data ပုံစံမျိုးဖြစ်တဲ့ test တို့ နောက် real life တို့ နောက် validation test တွေမှာစတဲ့ပုံစံကြလို့ရှိရင်သူက error တက်မှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့က training မှာလည်းပုံစံအဆောင်တွေမှာထည့်ပြီးတော့ training ပေါ့နော်အဓိကရည်ချက်ကတော့အဲ့ဒါလည်းပါတယ်ပေါ့သူကအရင်ပုံစံကိုမှတ်ထားမှာဆိုတကယ်ဆို mirror လုပ်ရင်လည်းပြီးတာပေါ့နော်အဲ့တော့ augmentation နဲ့ trainer လို့ရှိရင်ဘာသွားပြီးတွေ့တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော် validation ဆက်မှာသူကောင်းသွားတယ်သူကဟိုလိုပေါ့နော် regularization ပုံစံဖြစ်သွားတာပေါ့ validation နဲ့ unseen နဲ့ပေါင်းရတယ်တိုးတော့ training ဘက်မှာကျတော့ error တက်လာတယ်ပေါ့လေကျွန်တော်တို့ဒီ regularization ကတ်မှာကြီးကြီးပါဆိုလို့ရှိရင် level overfitting ဖြစ်နေတဲ့အကုန်လုံးလာပြီးတော့ profile like ညှိနေတဲ့ပုံကနေပြီးတော့ပြည်ပြမြင်ကွေးလေးဆွဲလိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ငါတို့ training တွေပါ loss တွေတက်လာတာရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ unseen ဖြစ်တဲ့ valid data တွေမှာကျကောင်းတာပေါ့နော်အဲ့တော့ data augmentation ဒီအဓိကရည်ချက်တစ်ခုကအကြောင်းပြချက်တစ်ခုကဒီလိုပါပေါ့နော်ဟိုကျွန်တော်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် color တက်ဖို့မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့နောက်ထပ် augmentation တစ်ခုထပ်လုပ်တာတော့ငါတို့ကျွန်တော် mirror လုပ်ကြတယ် random cropping လုပ်တယ်ဆိုတာကတောင်လေးတွေကိုဖြတ်ပြီးကြည့်တာတခြားနေရာ zone တွေရတယ်ဘောင်းဆိုနောက်ပြီး distort ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့parallel လိုပဲဖြစ်ပုံတွေရွေ့ဆောင်နေတဲ့ပုံတွေထည့်တယ်နောက်ပြီးတော့ဒီ 3D color တက်ဖို့မှာစေအောင်လုပ်တက်ဖို့မှာဆိုလို့ရှိရင် color ဖြစ်လေးထည့်ပြီးတော့ထောက်တယ် color ဖြစ်ပါတော့ထည့်ဆိုတော့ကြာခါကျရင်ကျွန်တော်ကတက်ဖို့တွေက color မငြိမ်တဲ့ color ဖြစ်နိုင်တယ်ဖြူမဲတွေလည်းဖြစ်နိုင်တယ်နောက်ပြီးတော့ effect တွေကစားတဲ့ပုံတွေလည်းဖြစ်နိုင်တယ်ဒီတို့ပင်ဆိုစေကမူကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ AI model ကလူတွေလိုမျိုး identify လုပ်နိုင်မှာဖြစ်တဲ့အတွက်အခြေအနေအားလုံးကိုကျွန်တော်ထည့်ပြီးတော့ train ထားဖို့လိုရပေါ့နောက်ပြီးတော့ဒီမှာဆိုရင်ဆရာပြောရတာကတော့ PC ဆိုတော့ principal component analysis ပေါ့ဒီဥစ္စာကတော့ဒီ machine learning အခန်းမှာတော့တင်တခြားတင်ထားပါတယ်ဟိုဖြစ်လို့ရှိရင်တချို့စိတ်ဝင်စားတဲ့လူတွေကတော့Android ရဲ့ machine learning course လေးကိုပါကြည့်ပြီးဖို့အတိုင်းတွန်းနေပါတော့သူက7 week တော့လောက်ရ11 week ဒီလိုမျိုးကျွန်တော်တို့ဒီ specialization လို့4 week 3 week keep course မဟုတ်သူက11 week လောက်ပါတော့ပြီးလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့ theory လေးရတော်တော်လေးကိုချိုးဖို့ကောင်းပါဟိုအဲ့ဒါလေးကို confidence နဲ့တော်တော်လေးရှိသွားတဲ့အနေအထားရှိရတော့ PC ဆိုလို့ရှိရင် principal component analysis principal ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ကဘာလဲဆိုတော့ဘာပြောချင်တာလဲဆိုတော့ principal ဆိုအင်္ဂလိပ်လိုမျိုးဆိုတော့အဓိကဖြစ်တာပါနော် component ဆိုတော့အစိပ်ပိုင်းမှာပြီးပြီအဲ့တော့အဓိကအစိပ်ပိုင်းကိုသွားပြီးတော့လို့ရအောင်နော်ဝင်ရိုးပေါ်ကိုအဓိကဖြစ်စေတဲ့ဒီ exit ပေါ်ပဲသွားပြီးတော့ချလိုက်ပြီးတော့ analysis လုပ်လိုက်တာဒါဆိုလို့ရှိရင် lower dimension ဖြစ်သွားတယ်လို့ပြောရပါကျွန်တော်တို့က real life မှာ feature ဆိုရဲdimension ပေါင်းများစွာရှိရနေပြီးတော့ dimension အတိုင်းအတာတစ်ခုပြီး short ချပြီးတယ်
ထုတ်စားတော့ဒီဥစ္စာ base ကိုပို့တဲ့အရာလေးရှိတယ်ပါတယ်အဲ့ဒါအဲ့မတည်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒီဆောင်ရှိပါဘူးဒီ color shifting သဘောပါတော့ sorry ဒီ data augmentation သဘောပါတော့နားလည်မယ်ထင်ပါတယ်အဲ့တော့ random cropping တွေ shear လုပ်တာအပြင်ဒီ RGB မှာတော့ကျွန်တော်တို့ color shifting နဲ့လုပ်ပါတယ်ဗောနော်နောက်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုကကျတော့နောက်တစ်ခုကဒါ implementation လုပ်တဲ့ကိစ္စပါလေကျွန်တော်တို့ artist တွေကနေ CPU ကနေပြီးတော့ဒီ run လေးမှာပြီးတော့ဒီလုပ်ပါပေါ့ဒီဥစ္စာတော့ကျွန်တော်ထင်တယ်ဟိုဒီ one line command လေးနဲ့အဆင်ပြေပါသူကတော့အလုပ်လုပ်တာလေးကိုရှင်းပြတာဆိုတော့ဟုတ်ကဲ့အဲ့ဒါပဲဒီဘက်ကြီးပြောရတယ်ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ပြောတော့ပါဟုတ်ပြည့်စုံပါတယ်ဟုတ်ဒါပါပဲဟုတ်ဒါတွေ accuracy error တက်တာလား accuracy ကောင်းတာလားဟုတ်ဒီ view လေးကိုခုနပြောရတဲ့ထဲမှာသူက accuracy ဟုတ်တယ် training accuracy ကမတက်ဘူး error တက်လာ error တက်တာနော်ဟုတ်ကို error တက်လာကိုတက်အဲ့ဆိုပြောဖို့ရဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ train နေတဲ့အချိန်မှာဟိုတယ်ဒီဟို train နေတဲ့အချိန်မှာတော့ height bias ဖြစ်တယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့ဟို fitting ကိုတော့သူကကာဝယ်ပေးနိုင်တယ်ပေါ့အဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ generalization လုပ်တဲ့အခါမှာတော့မှန်နိုင်တယ်ပေါ့ပုံတွေကအကယ်၍စမ်းကြည့်တဲ့အခါမှာဟုတ်ကဲ့ဟုတ်တာပေါ့ဟုတ်တာimplementation နောက်ပြီးတော့ဒီမှာဒါရေးဝိုင်းတော့မှာဆိုရင်တော့ group for validation တက်ဆက်လို့ရတယ်ပြီးတော့ဒီမှာစကားဆက်က conjunction ဘတ်လို့ခန္ဓာတယ်အဲ့တော့မထင်တဲ့စိုက်ရတဲ့စကားလုံးတော့အဲ့သဘောကတော့အဲ့ဒါကြောင့် increase ဖြစ်တာပေါ့အဲ့တော့ validation နဲ့တက်ဆက်မှာကောင်းတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါတော့ increase ဖြစ်တာဘတ်ဆိုတဲ့စကားလုံးခန္ဓာတွေကရှေ့ဆန်းတဲ့နောက်ဆန်းတဲ့ထင်ထားတဲ့လိုမဟုတ်တော့ဆိုတော့ဟိုကိုလိုမှန်နေကြတော့ဒါက training error increase ဖြစ်တယ် reduce overfit ဖြစ်တယ်ဟုတ်ဟုတ်ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဟိုမရှင်းတာတော့အဆင်ပြေရရှိလားခင်ဗျာကျွန်တော်တို့အခုပါလာတဲ့ဒီဗီဒီယို3ခုပေါ့နော်open source implementation တို့ transfer learning တို့ data augmentation တို့ဟုတ်ဒီမရှင်းတဲ့လူရှိပါလားဟုတ်ဟိုလေခုနကဆရာအနီနဲ့ရေးထားတဲ့ဥစ္စာကျွန်တော်ရှင်းပြလို့ရအနေနဲ့ရေးတာ ECA လားသူက principal component analysis အကြောင်းအကြတော့ဟိုပုံနဲ့လည်းရှင်းပြလို့ရှင်းရတယ်ဥပမာသူကဗျာဟိုမျက်စိထဲမှာဉာဏ်ကြည့်ပေါ့ HY V ဟိုမှာကျွန်တော်တို့ကဟို scatter လုပ်ထား dotted လေးရှိပါတော့ dotted လေးက45 degree စောင်းနေမျက်စိထဲမှာမြင်ရတယ်အဲ့ဆိုရင်သူကဒီကိစ္စမှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ window တစ်ခုလိုရပါမယ် H နဲ့ Y နဲ့လိုတာကိုတက် Y နဲ့ဆက်လို့ရတယ် H နဲ့ Y ဝင်လို့ကိုတက်ပုံဆွဲလို့အဆင်ပြေဟိုဆွဲပြပေးပါလားလို့ဟုတ်ကဲ့အကုန်မပြေလေ scatter လေး hello ဟုတ်အဲ့ scatter မှာသွားပြီးတော့ sorry HAD H ဝင်ဟိုသွားပြီးတော့ဒီအဆက်လေးကြီးသွားကြတော့အဲ့ဆိုရင်ကိုက one dimensional ပုံစံဖြစ်သွားတယ်ဆိုတော့တဘောကကိုကငဘောက two dimensional လိုနေတဲ့ကိစ္စတွေပြီးတော့ဒီ one dimensional ဖြစ်သွားတယ်ဒီမှာဆိုရင်တိတ်ပြီးတော့ machine learning နောက်တစ်ခုအနေနဲ့အခုပြောကြရဆိုလို့ရှိရင်ဟို 3D frame လေးအောင်ကြည့်လိုက်ပေါ့ဒီတဘောကကျုပ်လို့ box လို့ပုံစံလေးပေါ့နော်ဟိုကိုငါးမွေးပြန်လို့ပေါ့transparent ဖြစ်နေတဲ့ကြံလေးကိုမြင်အောင်ကြည့်လိုက်အဲ့မှာကိုကဟိုတက်တာပြဟိုတန်ကြားကြပြဟိုဒီလိုမျိုးချတာပေါ့နော်45ဒီလောက်စောင့်ထားလို့ဆိုလို့ရှိရင်ဒါဟိုတော့ 3D ဟို 3D equation တစ်ခုမှာဒါ plane equation တစ်ခုလိုမျက်စိမှာမြင်အောင်လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ဒီကိစ္စမှာဆိုလို့ရှိရင်သူက dimension တစ်ခုလိုနေတော့ဟို3ခုလိုနေရပါအဲ့တော့3ခုလိုနေရနေဆိုတော့သူက 2D ဖြစ်တောင်းလို့ဆိုလို့ရှိရင်ကိုကအဲ့ plane ကိုပဲ plane ပုံမှာပဲတကယ်တော့ data ရှိနေရတဲ့တဲ့အဲ့အနေထားကိုပဲကိုတို့ကဟိုအသုံးချလိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် dimension တစ်ခုရောသွားတယ်အဲ့တော့ dimension တစ်ခုရောလာဆိုလို့ရှိရင်ကိုခိုင်တယ်ရတဲ့ကိစ္စတွေမှာဟိုပို့ပြီးတော့အဆင်ပြေသွားတယ်ရှိတယ်ဒီဥစ္စာ 3D ကနေ 2D မှာတော့ real life မှာတော့ dimension ပေါင်းများများတော့ရှိတယ်ပေါ့အဲ့ဒီကနေဟို principal အဓိကဖြစ်သွားတဲ့ mount နေတဲ့ component တွေဟို frame နေနဲ့ယူဆပြီးတော့
လောက်တာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ 3D တောက်စီကကိစ္စမရှိကျွန်တော်တို့လူတွေကလည်း3D တောက်တင်နေတာပြင်မဲ့ 4D 5D ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဘယ်လို crash ဆွဲမလဲပေါ့နော်မြင်လာအောင် graph ကလုံးဝဆွဲလို့ရအောင်ဥပမာ intimate camera လို့ကြည့်ကြည့်ပါဥပမာဆိုရင် feature ရအများကြီးပဲเนาะဥပမာဒီက inside တို့ power side တို့ရပေါ်တော့အများကြီးဖြစ်တဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော် component တွေမြောက်များတော့ရှိတယ်ပေါ့အဲ့တော့အများကြီးထည့်သွင်းစဉ်းစားနေရမယ့်ဥစ္စာကိုကျွန်တော်တို့ principal ဖြစ်တဲ့ component တွေ short ချပြီးတော့စဉ်းစားတဲ့ဥစ္စာကိုပြောတာပါเนาะကျေးဇူးပါခင်ဗျာဟုတ်ကဲ့တခုလောက်မေးချင်လို့ပါရှင်ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ဟိုကလေ random cropping ကကြတော့ဟိုကပုံနဲ့ကနေပြီးတော့သူ့အပိုင်းကြီးကိုဖြတ်ထုတ်လိုက်တာလားမသိဘူးဖြတ်ထုတ်လိုက်တဲ့အချိန်မှာလေတကယ်သူ့အဓိကမကျတဲ့အပိုင်းကိုဖြတ်ထုတ်မြင်ရောဘယ်လိုဖြစ်မလဲမသိဘူးရှင်အဲ့ဒါလေကျွန်တော်တို့တခါကျ website တွေကိုဝင်တဲ့ခါကျတော့လူ home post ပါရောဥပမာ me point ကို selection ပေးပါလို့ motorcycle ကို selection ပေးပါအဲ့ဒီကိစ္စတွေပါဆိုလို့ရှိရင် me point ဆိုလို့ရှိရင် down zone လေးတွေပေါ့ဒီအဝိုင်းရဲ့ down zone လေးတွေဆိုင်ကဆိုတော့ brain လေးတစ်ချမ်းတော့ဒါနဲ့ကျွန်တော်တို့လူကသိရပါလေဒီ down zone လေးကိုလည်းကျွန်တော်ထည့်ပြီးရွေးမှတ်ပေးရပါအဲ့ဒါနဲ့ကျွန်တော်တို့ random cropping မှာကြောင်လေးဆိုလို့ရှိရင်ကြောင်မျက်နှာကြီးကို crop လုပ်ရတဲ့ကိစ္စရှိမှနေရွက်လောက်လေးကိုလည်း crop လုပ်သွားနိုင်တယ်အဲ့တော့နေရွက်လောက်လေးကိုမြင်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကကြောင်ဆိုတာကိုသူ့ကိုထည့်ပြီးတော့ training တွေ့ရဒါနောက်ခန်းရောက်လို့ရှိရင်သူပြောပါလိမ့်မယ် state of communication ဆိုတဲ့အခါမှာပေါ့နော်ကျွန်တော် accuracy တောက်လုပ်တဲ့ကိစ္စမှာအဲ့လိုမျိုးပေါင်းဆက်ပြီးတော့လည်းaverage ယူပြီးတော့လုပ်ပါတယ်ဆိုပြီးသူပြောပြတယ်သဘောတော့ကိစ္စမရှိဘူးကျွန်တော်ကတစ်စိတ်တစ်ပိုင်းမြင်လို့ရှိရင်လည်းမျိုးစာကိုလောက်တာဖြစ်တဲ့အတွက်ဟိုပါကျွန်တော်ကမပြည့်မစုံတဲ့ပုံလေးထည့်လိုက်မှဆိုလို့ရှိရင်ဒါကွန်ပျူတာကပြောမယ်ဆိုရင်သူ identify လုပ်ပေးနိုင်ပါမယ်ဟုတ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်ဟုတ်နားလည်ပါပါရှင်ဟုတ်အဲ့တော့ကိုသားဟုတ်ဒီတခုအကိုကြည့်ပြီးဆိုဘယ်လိုသဘောရတယ်သွားတင်တာဒီတခုဒါပြီးသွားရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီquiz တခုကနည်းနည်းလေးစနစ်ကလေမနက်ပြန်တော့လုပ်လိုက်ပါဒီခုကဘယ်နဲ့ထိုးလို့လဲကိုကလည်းရှင်းနိုင်တာကဟုတ်ကဲ့ဟုတ် recording အောက်ပြီးတော့ပဲတခြားtrivia တွေဆွေးနွေးကြအောင်ဟုတ်ကဲ့ပါဟုတ်အဲ့ဆိုတော့ဒီနေ့တော့ဒီလောက်ပါပဲခင်ဗျာဟုတ်လား join နေတဲ့အတွက်အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဒီဗီဒီယိုလည်းကျွန်တော်တို့ YouTube channel မှာကြည့်လို့ရဆို Alex Note website မှာလည်းပြန်ကြည့်လို့ရပါတယ်ခင်ဗျာဟုတ်ကျေးဇူးပါ